Nefnd eftirlit með lögreglu krefst skýringa á störfum lögreglu við rannsókn á andláti ungrar stúlku sem lést úr MDMA eitrun. Ríkissaksóknari gerir einnig athugasemdir við rannsóknina. Mörg hundruð milljóna króna tjón varð í nótt þegar gömul vatnslögn vestan við Háskóla Íslands gaf sig svo þúsundir tonna af köldu vatni flæddu yfir háskólasvæðið. Handrita arfur þjóðarinnar í kjallara Árnastofnunar slapp við flóðið. Vegurinn Ólafsfjarðarmúla var opnaður í dag eftir nær 4 sólarhringa einangrun fjallabyggðar. Hættustig vegna snjóflóða enn í gildi á Siglufirði og óvissustig á Norðurlandi öllu. Joe Biden forseti Bandaríkjanna tók við afleitu búi hvað varða skipulag bólusetninga samkvæmt heimildum bandarískra fjölmiðla. Nancy Pelosi segir að ákæru á hendur forvera hans verði haldið til streitu. Lang vinsælasta tillagan í hugmyndasöfnun Reykjavíkurborgar hvernig fólk vilji bæta hverfið sitt stytta af bandarískum poppara. Verkefnastjóri hjá borginni segir ekki útilokað að hún verði reist. Komið sæl. Ríkissaksóknari gerir margháttaðar athugasemdir við rannsókn lögreglu á andláti ungrar stúlku sem lést úr MDMA eitrun. Þá telur nefnd eftirlit með lögreglu að háttsemi lögreglu við rannsóknina hafi mögulega verið ámælisverð og krefst skýringa. Perla Dís Backman Guðmundsdóttir var 19 ára þegar hún fannst látin á heimili kærasta síns í september 2019. Móðir Perlu fékk fréttirnar í gegnum síma. Við varum hálf dáið. Hann sagði bara já. Krufning leiddi í ljós að Perla lést úr MDMA eitrun, en alltaf 20-faldur dauðaskammtur fannst í blóði hennar, sem eitt mesta magn sem fundist hefur í blóði hér á landi. Réttarlæknir mat það svo að andlátið væri mögulega slys, en móðir Perlu var ekki sátt við þá niðurstöðu. Hún vildi vita hvað hefði gerst, en fékk engin svör hjá lögreglu þar sem hún var ekki aðili máls. Hún hóf því sína eigin rannsókn og sendi ábendingar til lögreglu. Og það er fátt sem bendi til þess að lögregla hafi þá verið að rannsaka þessi atriði sem hún var að benda á sem gætu haft veigamikla þýðingu. Kristín Birta kærði starfsætti lögreglu til nefndarum eftirlit með lögreglu. Í ákvörðun sinni krefst nefndin frekari skýringa og telur að mögulegt sé að háttsemi lögreglu hafi verið ámælisverð. Rúmu ári eftir andlátið lokaði svo lögreglan málinu án ákæru. Að eftir rannsókn lögreglu þá er hún bara jafnvel með fleiri spurningar heldur hún hafði fyrir. Kristín Birta kærði niðurstöðu lögreglu til ríkissaksóknara sem einnig gerir ýmsar athugasemdir við rannsóknina. Mælist ríkissaksóknari til þess að lögreglan bæti úr verklagi sínu við andlátsrannsóknir af þessu tagi. Hins vegar staðfesti ríkissaksóknari þá ákvörðun lögreglu að ljúka rannsókn enda ólíklegt að frekari rannsókn myndi einhverju skila. Getur einhvern veginn ekkit endla leiðrétt þessi mistök, þannig að það í sjálfu sér jú alvarlegt. Í kveik í kvöld kafað ofan í rannsókn lögreglu á andlátinu. Gögnin sína að mjög mörgum spurningum ósvarað og sumt rannsakaði lögreglan aldrei. Meir en 500 lítrar af vatni á sekundu flæddu byggingar Háskóla Íslands í meir en klukkustund í nótt. Tjónið talið hlaupa á mörg hundruð milljónum króna. Hér svo sökudólkurinn, þessi stóri loki á kaldavatnslögninni við Suðurgötu. Rétt fyrir eitt eftir miðnætti virðist hann að gefi sig svo þúsundir tonna af vatni flæddu yfir háskólasvæðið á rúmum klukkutíma. Við erum svo sem að greina bara hvað gerist og erum búin að vera að gera það í dag. Það sem við vitum að þetta gömul lögn, hún frá 1961, það verið að vinna á þessu svæði og það verið að endurnýja. Teljið þið að þetta tengist á einhvern nátt endurnýjunin eða það hafið þarna eitthvað jafnvel farið úrskeiðis? Það bara það sem við erum að skoða. Við erum ekki komin niður stöðu núna. Hvað sem olli, þá var þetta aðkoman í nótt. Hér allt á floti, 1,5 metri, 2 metrar af vatni komið inn í göngin hérna. Þetta skelfilegt. Í alla nótt og morgun vann slökkvilið og starfsfólk háskólans sleitulaust að því að dæla út vatni og bjarga því sem bjargað varð í aðalbyggingu, háskólatorgi, Lögbergi og Gimli. Það var heldur dapurleg sjón sem mætti starfsfólki háskólans þegar það mætti til vinnu í morgun. Hér máttu sjá prófessor að bera eigur sínar út úr aðalbyggingunni og hér á háskólatorgi eru fínu rauðu teppin orðin að mýri.
En þótt skaðinn sé mikill og talin hlaup á hundruðum milljóna, þá hefði tjónið geta orðið miklu verra. Vatnið náði hingaðinn á gólf Árnagarðs en ekki lengra. Fyrir innan Árnastofnun sem varðveitir mestu dýrgripi þjóðarinnar, handritin. Við erum hérna upp á þessari upphækkun og hér þessi geymsla þar sem handritin okkar eru geymd. Já, hér eru geymd. Mjög mikill öryggisgeymslu og eru mjög örygg og trygg þar. Og upphækkunin náttúrulega líka vegna öryggismála því til að það ekki mögulega geta náttúrulega sprungið pípur, vatnspípur í húsinu innan hús, þannig að það sé gert ráð fyrir því. Þannig að hér eru þau. Þessi geymsla, hún alveg vatnsþétt? Hefur það verið prófað? Það náttúrulega aldrei farið vatn hérna uppi á hana, en á að þola vatn. Þannig að það reyndir nú ekki á það í nótt sem betur fer. Enn hættustig vegna snjóflóða á Siglufirði en vegurinn Ólafsfjarðarmúla var í dag opnaður í fyrsta skipti í tæpa fjóra sólarhringa. Sum húsanna sem voru rýmd standa undir snjóflóðavarnagarði og hafa ekki verið rýmd eftir að hann var reistur. Það enn hættustig vegna snjóflóða á Siglufirði og rýming sem boðuð var í gær enn í gildi. Húsin sem rýmd voru við göturnar Norðurtún og Suðurgötu. Fyrir ofan húsin varnagarðurinn stóri bóli sem reistur var aldamótin. Sandra Finnsdóttir býr í Norðurtúni og þurfti að yfirgefa heimili sitt í gær. Hér hef ég búið bara alla mína tíð með mamma og pappa og svo keypti það síðan. Þannig að ef ég aldrei sem sagt, þurfti að fara áður, þannig að það var vissulega skrítið. Nú búið þið beint undir varnagörðum. Komum það á óvart að þurfa að yfirgefa heimili? Já, það gerði það. Það var bara svo leist. Það komur óvart. Og þetta óþægileg tilfinning? Já og nei, ég alls ekki bankinn, við náttúrulega með þennan flotta garð sem að hefur alveg sanna sig. Ég alls ekki hrædd eða neitt þannig, en hérna, það samt forðlegt að vita hvað veldur því að við þurfum að fara núna. Eftir að snjóflóð féllu í Ólafsfjarðarmúla var veginum lokað í tæpa fjóra sólarhringa. Íbúar segja ástandið ekki boðlegt. Þetta ekkert skemmtilegt, en núna í COVID-2, hvort þau aldrei farið neitt, en ég meina við fáum engar vistir á meðan og það búið að loka óinni lengi núna. Þetta alls ekki ásættarleg staða. Það er alveg gefið mál. Og það þurfa menn þurfa að fara að gera einhverjar ráðstafanir. Ef eitthvað kemur upp á þá ertu fastur. Þú kemst ekki neitt. Með slys og annað, hvert eigum við að fara? Bæjarstjórn í Fjallabyggð tekur undir áhyggjur íbúa og kallar eftir aðgerðum. Það var lokað mikið síðasta vetur, lokað núna og þetta ekki fyrsta skiptið í vetur. Þannig að það alveg ljóst að menn verða að fara að skoða einhverjar langtíma og framtíðarlausnir. Þetta ekki ástand sem þið getið unnað við? Nei, það getur ekkert nútíma samfélag unnað við þetta. Já, við viljum leiðrétta áður við höldum lengra að hér fyrir fréttinni þá töluðum við Söndru Finnsdóttur. Við erum velvirðingar á að eftirnafn hennar var ekki rétt með farið. Við viljum hins vegar að fara núna vestur til Bandaríkjanna. Joe Biden forseti Bandaríkjanna sem hefur haft í nægu að snúast sinn fyrsta dag í embætti. Ingólfur Bjarni Sigfússon í Washington eins og venjulega, COVID-19 er þar efst á baugi og það hefur ýmislegt komið í ljós í dag ekki satt. Jú, fjölmiðlar hér hafa eftir heimildamönnum innan bætistjórnarinnar að menn hafi ekki gert ráð fyrir því er því mikið að finna COVID úr bunkanum sem Trump stjórnin skilaði að sér en það hefði einfaldlega ekki reynst verið að neitt allavega ekki þegar að koma því hvernig þetta standa að dreifingu, bólefnis og bólusetningu. Þannig að nú þetta spýti lófuna og byrja í raunum frá grunni. Þannig að í morgun var fyrir klukkan 6 var dreift nærri 30 blaðsýna áætlunum hvernig ætti að bregðast við þessu. Biden hefur verið í því í dag að skrifa undir forseta tilskipanir sem eiga að liðka tilfyrirtjóðsallag. Meðal annars ein sem gerir honum kleift að knýja fyrirtæki til þess að framleiða búnað sem ennþá þörf á eins og grímum og sloppa fyrir sjúkrahús. Og það kannski ekki vanþörfa á því að þó að hafi verið smá fækkun á tilfellum á milli vikna í flestum ríkjum þá spá menn því hér að ný afbrigði veirunar geri ástandið verra áður en á löngu líður og enn eru greind nærri 200.000 tilfelli á hverjum einasta degi. Nú Anthony Fauci sem var eiginlega komin úr náðinni, Trump aftur komin í innsta hring og hann fagnaði því í dag að Bandaríkin væri aftur gengin í alþjóða heilbrigðisstofnunina. And those letters have been transmitted to the Secretary General of the United Nations and to you, Dr. Tedros, my dear friend. Thank you so much, my brother Tony, and welcome to the WHO Executive Board as head of delegation for the United States of America. This is a good day for WHO and a good day for global health.
Nú við höfum talað svolítið að þessu miklar öryggisráðstafanir hér í borginni og þær eru raunar enn til staðar upp að einhverju marki. Það var hins vegar allt með kyrrum kjörum í nótt, ólíkt því sem var fyrir fjórum árum þegar mikil mótmæli voru og eldar loguð á götum borgarinnar. Á vestur ströndinni í Portland til að mynda var hins vegar dálítið mótmælt. Það var reyndar frekar fólk á vinstrikantinum sem ekki sátt við Biden, fylgst hann vera fullmikill miðjumoðari. Og það voru líka smá mótmæli, held ég að sé rétt orðið í New York. Heyrum aðeins hvað fólk sagði þar. I thought there were going to be 1,000 people out here. Yeah, right. At least. After all this man's done for us, I thought there would at least be a lot more supporters. You know, even though it is a lost cause, I come out here knowing I wasn't going to change anything. Yeah. En Ingólfur Bjarni, hvað með réttarhöldinni við Donald Trump og forsetaferli hans? Hvað að frétta af þeim málum? Já, það ekki nema vona spurt sé, sumir þingmenn hér, beggja flokka hafa raun og veru velt því fyrir sér hvort að taki því að standa í þessu, hvort að þælist bara fyrir, geri erfitt að brúa, brýr og græða sár og við raun og veru koma kannski málum bætins í gegnum þingið, en Nancy Pelosi tók af allan vafa þetta áðan þegar hún rætti við fréttamenn. And in every few days, when I'll be talking with the managers as to when the Senate will be ready for the trial, of the then president of the United States for his role in instigating an insurrection on the House, on the Capitol of the United States, on our democracy. Já, hún ekki einu þessa skoðun, margir eru á því að það sé nauðsynlegt að þessu fylgi einhverjar afleiðingar og máli sé raun og voru svo einfalt að það sé hægt að ljúka þessum réttarhöldum í öldungadeildinni á svona þremur dögum. Og koma þá með önnur mál sem að líkur á. Ingólfur Bjarni Sigfússon, takk fyrir að standa vaktina fyrir okkur í Washington. Og við ætlum að halda okkur í útlöndum því Danir fá alltaf 100.000 færri skammta af bóluefni en von var á. Nærri 42.000 greindust með COVID-19 á Spáni í gær, fleiri en nokkru sinni fyrr. Nýgengi smita á Spáni rúmlega 714. Til samanburðar það tæplega 13 hér innanlands. Þar sem ástandið verst á Spáni eru gjörgæslurými að fyllast. La Junta de Personal denuncia el colapso de todos los servicios sanitarios y no sanitarios del complejo hospitalario de Toledo. Denunciamos el agotamiento físico y mental de todos los profesionales del complejo hospitalario de Toledo que llevan 11 meses trabajando al límite. Í Bretlandi dóu 1820 manns úr COVID-19 í gær. Dauðsföll á einum sólarhring hafa aldrei verið fleiri. I'm angry. My dad could still be alive. He was only 60 when he died. He was a young and fit and healthy man. And he still had many years left to live. Mikið kapp lagt á bólusetningar. Til að mynda dómkirkjan í Salisbury orðin að bólusetningar miðstöð. And how will it change your life? Well, hopefully I'll be able to get out in the fresh air for a change. Í Danmörku hafa stjórnvöld þurft að afboða fólki í bólusetningu, þar sem þeim berast alltaf 100.000 færri skammtar af bóluefni Pfizer-BioNTech en von var á. Planlægningen lige nu går ud på at få revaccineret folk, fordi vi får faktisk ikke til mere end til at revaccinere dem, der allerede vaccineret. Innan við helmingur bandaríkjamanna vildi ekki láta bólusetja sig samkvæmt skoðanakönnun í desember. Síðan þá hefur þeim þó fjölgað jafnt og þétt sem hyggjast fá sprautuna. Put that needle down! Kvikmyndagóðsögnin Arnold Schwarzenegger var bólusettur í gær og nýtti tækifærið til að hvetja bandaríkjamenn til þess að þiggja bólusetningu. All right, I just got my vaccine. And I would recommend it to anyone and everyone. Come with me if you want to live. Jón Ásgeir Jóhannesson segir að kvittun fyrir umdeildum 2 milljóna styrk FL Group til Sjálfstæðisflokksins hafi verið gerð mörgum mánuðum síðar þegar endurskoðendur fyrirtækisins hafi óskað skýringa á gati í bókhaldi þess. Frá þessu segir Jón Ásgeir í nýrri bókum viðskiptaferil hans. Í apríl 2009 komist fjölmiðlar að því að síðustu daga ársins 2006 hafði Sjálfstæðisflokkurinn fengið 50 milljóna króna styrki frá Landsbanka og FL Group. Tveimur dögum áður en ný lög tóku gildi sem settu 300.000 króna hámark á slík framlög. Í nýri bók Einars Kárasonar, Málsvörn, lýsir Jón Ásgeir Jóhannesson þáverandi stjórnarmaður og stór hluthafi í FL Group því að hafa brugðist fokvondur við þegar stjórn FL
hafi fyrst frétt af málinu þegar endurskoðendur kröfðu skýringa á 30 milljóna króna gati í bókhaldi félagsins nokkrum mánuðum eftir að Hannes Smárason forstjóri FL Group greiddi styrkinn til Sjálfstæðisflokksins. Það sem var kannski kjarnir í þessu máli að menn voru ósáttir við þessa háu fjárhæð sem þarna var veitt í þetta. Jón Ásgeir segir svo frá í bókinni að engin kvittun hafi verið fyrir greiðslunni. Henni hafi verið skotið inn í bókhaldið að næturlagi og verið að brjóta bókhaldslög eins og haftir eftir Jóni. Það var komið aðdjóðsendur frá endurskoðendum að það vantaði kvittun fyrir þessu. Það kemur inn á borð stjórnar og síðan kemur þessi kvittun inn í bókhaldið sko. Þú segir líka að ég þykist vita á bakvið þetta möndl hafi verið Geir H. Haarde, flokksformaður og forsætisráðherra en að Guðlaugur Þór hafi verið látinn taka þetta á sig. Hvað menur því? Ég heyrði að þetta hefði verið samið við Geir frekar en Gulla. Hannes hefði gert það? Já, sem sagt stjórnendur hérna, FL. Að þeir hafi samið beint við Geir um þennan pening? Ég var þarna í stjórn og mér hafi gefið sú skýring. Og það verður nánar rætt við Jón Ásgeir í Kveik í kvöld. Sóttvarnalæknir segir stöðuna í kórónuveirufaraldrinum hér á landi góða og aðgerðir á landamærunum hafa verið sannað sig. Minna komi af bóluefni frá Pfizer á næstunni en það verið bætt upp í mars. Grímunotkun og sóttvarnir virðast leiða til þess að influensa hefur ekki enn greinst. Fjórir greindust með smit innanlands í gær þar að voru tveir í sóttkví. Tvö smit greindust á landamærunum og þrír liggja á Landspítala með virkt smit. Sóttvarnalæknir er nokkuð ánægður með stöðuna. Ég met stöðuna bara hér á Íslandi mjög góða eins og staðan er núna. Við erum með mjög fá smit innanlands og við höfum verið með nokkuð mörg smit á landamærunum. Þeim hefur farið fækkandi núna undanfarið sennilega bara með færri farþegum. Þannig að staðan er bara mjög góð, sérstaklega ef maður lítur til nágrannalandana þá þar sem að staðan er ekki góð. Þórhúl segir aðgerður á landamærunum hafa skipt sköpum en fólk verið slíka hafa tekið hlutunum alvarlega. Tilkynnt var í dag að færri skammtar á bóluefni frá Pfizer kæmu næstu vikurnar en ráð var fyrir gert, en tilstendur að það veri bætt upp í mars þannig að í marslok ætti staðan að vera eins og lagt var upp með 50.000 skammtar. Við verðum eiginlega á pari þetta, aðeins senkar þessu núna í febrúar en ekki neitt marktakt er upp í staðið. Viðræður við Pfizer tilraunaverkefni hér á landi er enn í gangi að sögn Þórólfs og einnig hafi svo hugmynd verið nefnd við fleiri framleiðendur. Á upplýsingafundunum baðan fólk að hafa ekki samband til að reyna að breyta forgangsröðun í bólusetningum, slíkt gerði ekki annað en að tefja fyrir. Hann býst var grímuskylda verði við líði töluvert áfram og hún virðist hafa margvíslega kosti. Það er greinilegt að við erum með miklu færri aðra sjúkdóma, smitsjúkdóma í samfélaginu núna heldur en venjulega. Öndunarfæra sýkingar almennt, við erum ekki farin að greina influensu ennþá sem að við erum yfirleitt farin að greina þessum tíma, niðurgangspestir og svo framvegis, þannig að þessar aðgerðir sem við erum að grípa til gegn COVID skila sér gegn öðrum smitsjúkdómum líka. Össur Skarphéðinsson, fyrrverandi utanríkisráðherra, afhenti í dag Guðlaugi Þórðarsyni, núverandi utanríkisráðherra, formlega nýja skýrslu en Össur var formaður nefndar sem gerði skýrsluna samstarf Íslands og Grænlands á nýjum norðurslóðum að beiðni Guðlaugs Þórs. Í henni eru fjölmargar tillögur til að styrkja og efla samvinnu landanna. Guðlaugur Þór sagði í dag er skýrslan var kynnt að hann teldi hana marka tímamót. Margt gott hefur verið gert en það sem mér hefur fundist vanta er það við værum með einhvern vegvísi um það hvernig við ættum að vinna skipulega því að styrkja og efla samskipti. Það er alltaf verið mikilvægt en nú er það algjörlega nauðsynlegt og það er engin mafi og hver sá sem að skoða þessa skýrslu sér að þarna er yfirgripsmikið vandað verk með 99 tillögum. Það er engin mafi að þetta getur orðið og verður upphaf af stórauknum og bættum samskiptum milli Íslands og Grænlands og það er gott bæði fyrir Grænland og Ísland. Og í Kastljósi í kvöld ræðir Einar Þorsteinsson við Össur Skarphéðinsson þessa nýju skýrslu samskipti Íslands og Grænlands. En hátt í 700 manns vilja að stytta af bandarískum tónlistarmanni verði reist við Sundlaug Vesturbæjar og er þetta lang vinsælasta hugmyndin sem settu við verið inn á VF Reykjavíkurborgar í hugmyndasamkeppninni Hverfið mitt. Árlega stendur Reykvíkingum til boða komu hugmyndir af verkefnum sem bæta borgina. Þar geta lotið umhverfi, afþreyingu eða verið list í almannarými. Á miðnætti rann út frestur til að skila inn hugmyndum. Lang vinsælasta hugmyndin er sú að reisa styttu á bandaríska popparanum Kanye West hérna fyrir utan Vesturbæjarlaugina. Blessaður.
hvernig fékkstu þessa hugmynd? Sko, þegar að keppni lauk í fyrra, þá sá ég svo rosalega mikið eftir því að hafa ekki sett þessa hugmyndin út af því að mér fannst þessa hugmyndin að þar hafi verið ótrúlega óspennandi. Borgin er skipt upp í 10 hverfi. Í Laugardalnum er vinsælasta hugmyndin að stækka Sólheimasafn. Í ár þá slóðu Reykvíkingar met, þá voru sendar 1321 hugmynd sem töluverð fjölgun frá því fyrra og árin áður. Allir geta sett inn hugmynd eða stutt hugmynd og skipti búseta ekki máli. Á Kjalarnes er vinsælasta hugmyndi sú að nýta þess að strönda aðeins betur og koma hérna upp heitum pottum. Hátt í 700 hafa stutt tillögu styttu af Kanye West. Og skora ég bara á borgaryfirvöld að hlusta unga fólkið og slá til. Er þetta ekki svolítið skrítið að vera með styttu á bandarískum tónlistamanni hérna í Vesturbæ, Reykjavíkur? Bæði skrítið en í það meikar samt líka sens. Hversu líklegt að svo hugmynd náði fram að ganga? Það margt í þessu og núna fer fram úrvinnslu og samráðsferli þar sem að við förum yfir allar hugmyndir sem á komið inn og metum hverjar eru tækar. Næsta haust fá svo Reykvíkingar að kjósa þær hugmyndir sem eru samþykktar. Þær vinsælustu koma til framkvæmda á næsta ári. Það væri hægt að gera meiri menningu hérna. Það væri hægt að nýta til dæmis Vesturbæjarlaugina og setja styttu af Kanye West hérna fyrir utan þar sem að fleiri 20.000 ef ekki 100.000 ferðamanna gætu komið og heimsótt styttuna. Og fyrir Kanye West væri náttúrulega rosalegur heiður að fá styttu reista af sér. Þannig það ekkit útilokað, það verði stytta af popgoðinu við laugina. Ég get ekki útilokað núna en ég get ekki heldur lofað neinu þar sem þetta er. Já, það er margt í þessu og við höfum eftir að fara yfir allar hugmyndir. Og þá að veðri. Það má áfram reikna með hvassi norðan átta á landinu á morgun með hríðar veðri norðan og austanlands og eru gular hríðar viðvaranir í gildi fyrir norður og austurland áfram fram á laugardagskvöld. Draga mun úr vindi og úrkomu norðanlands á sunnudaginn. En það Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem fer yfir veður horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum og þar það Kristjana Arnarsdóttir sem ræður ríkjum í kvöld. Guðmundur Guðmundsson landsliðsþjálfari Íslands í handbolta segir að sóknarleikur Íslands gegn Sviss hafi ekki verið jafn slæmur og hann taldi í fyrstu. Ísland mætir Frakklandi í næsta leik milliriðilsins á morgun. Alexander Pettersson leikur ekki meira með íslenska landsliðinu HM og farinn heim. Og Dagur Sigurðsson þjálfari Japan og Halldór Jóhann Sigfússon þjálfari Bahrein hófu keppni í milliriðlum á HM í dag. Þá skulum við rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Nefnd eftirlit með lögreglu krefst skýringa á störfum lögreglu við rannsókn á andláti ungrar stúlku sem lést úr MDMA eitrun. Ríkissaksóknari gerir einnig athugasemdir við rannsóknina. Mörg hundruð milljóna króna tjón varð í nótt þegar gömul vatnslögn vestan við Háskóla Íslands gaf sig svo þúsundir tonna af köldu vatni flæddu yfir háskólasvæðið. Handrita arfur þjóðarinnar í kjallara Árnastofnunar slapp við flóðið. Vegurinn Ólafsfjarðarmúla var opnaður í dag eftir nær 4 sólarhringa einangrun fjallabyggðar. Hættustig vegna snjóflóða enn í gildi á Siglufirði og óvissustig á Norðurlandi öllu. Joe Biden, forseti Bandaríkjanna, tók við afleitu búi hvað varðar skipulag bólusetninga samkvæmt heimildum bandarískra fjölmiðla. Nancy Pelosi segir að ákæru á hendur forvera hans verði haldið til streitu. Lang vinsælasta tillagan í hugmyndasöfnun Reykjavíkurborgar hvernig fólk vilji bæta hverfið sitt stytta af bandarískum poppara. Verkefnastjóri hjá borginni segir ekki útilokað að hún verði reist. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og alltaf nýjasta má finna inn á ru.is. Við ætlum að segja þetta gott að sinni. Verið sæl.